taimi tatou i le tatalo ia ona tatou tatou ola ia le tatou Bible study. So I'm just going to start us off with our prayer and then we'll go into a time of studying the word this evening. Let us pray. Faafetai tele lava lo matou Atua, faafetai foi ona o lenei avanoa ua matou maua matou te aoaoina ai lau upu moni, aua o le upu moni lea o le malamalama i o matou ala ma le sulu i o matou vae i mea uma lava matou te i ai pe uia i lenei olaga. Faafoi le viiga ia te oe ona o lenei mafutaga ma au auauna nei, e ala atu la matou tatalo iā Iesu Keriso. Amene. It's always great to have our family together with us today. So just a joy to be able to share God's word with our family. So welcome to our Bible study and also any of our family, our church family that have been able to join us online. When it comes to the study of the Bible, we try and study the Bible in its context. So, aoaoina le upu a le Atua, tātou te taumafai ina ia mālamalama i le, le uiga ia o le mafuaaga na tusia ai upu a le Afioga Paia a le Atua. So when we talk about context, we're looking at a specific book in the Bible, in the New Testament of the Bible, and one of the letters, and the letters is the third letter of John. O le tusi o te fia talanoa i le afiafi lenei, e maua i le Feagaiga Fou, i le tusi la lea o le tolu le Ioane. So, manaia pe a sue ai tatou Tusi Paia. I'm going to read from the book of 3rd John, and so we'll go through slowly tonight. And so if there's any questions, it'd be good for you to just store in the back of your mind as we go through the Bible tonight. So manaia foi le tatou talatalanoa i le Afioga Paia a le Atua. So tolu le Ioane, e faaaogaina fuaiupu e tolu agai i le fuaiupu e valu. So fuaiupu e tolu agai i le fuaiupu e valu. So in the book of 3rd John, so in the book of 3rd John, there's verses 3 to verse 8, and it reads like this. For I rejoiced greatly when brethren came and testified of the truth that is in you, just as you walk in the truth. I have no greater joy than to hear that my children walk in truth. Beloved, you do faithfully whatever you do for the brethren and for strangers who have borne witness of your love before the church. If you send them forward on their journey in a manner worthy of God, you will do well. Because they went forth for his name's sake, taking nothing from the Gentiles. We therefore ought to receive such, that we may become fellow workers for the truth. We're going to read the same verses in Samoan. O le a tātou faitauina le, ia fuaiupu ia e tolu agai fuaiupu e valu i le faa-Samoa ia. Le pele, ua e faamaoni lava. Fuaiupu e tolu, ia. Auā ua tele lava lou fiafia ina ua o mai le auuso, ma faailoa mai lou faamaoni, ina ua e savali i le upu moni. E leai sou fiafia e sili i lenei, pe a ou faalogo ua savavali lau fanau i le upu moni. Le pele, ua e faamaoni lava i mea uma o faia e oe i le auuso atoa ma tagata ese. O e ua faailoa mai lou alofa i luma o le Ekalesia. Afai e te fesoasoani i lo latou moliga e tusa i le Atua, e lelei lau mea e fai. Auā na latou o atu ona o lona suafa, e le i talia sina mea mai nuu ese. O lea e tatau ai ona tatou talia tagata faapea, ina ia tatou fai ma fesoasoani i le upu moni. A e matauina ia le tusi lea a Ioane i lona aoaoina, o lona upu autū o le upu lea o le upu moni, a, po o le mea moni, po o le faamaoni o le upu moni. So o le autū atoa o le tusi a Ioane i le tusi lea lona tolu, o le upu moni. If you heard the words that I read today, there's a word that stands out in verse 3. It's the word truth. It says, and testified of the truth that is in you, just as you walk in the truth. In verse 4, the word is mentioned again. I have no greater joy than to hear that my children walk in truth. And so this becomes like a key word that underlies this particular letter. O le tusi lea Ioane, o le tusi a le aposetolo, so a e iloaina soo e 12 o Iesu, o le tasi ona soo e igoa iā Ioane, po o le soo lea ua alofaina. O tagata la lea o loo tusia le tusi, that the letter is written by one of the apostles, the 12 apostles. You know that Jesus has 12 disciples, and one of them was called John. And so he's the one that's writing this letter, and the theme is the truth. So o le autū atoa o le tusi lea, o le mea moni. This particular letter is one of the most personal letters of all the letters that John writes. Why? It's because he writes to a specific person. So o loo tusia le tusi lea i se tagata e igoa iā Kaio. So o Kaio ia o ia lea o loo agai i ai le tusi lea a Ioane. So this letter is personal because it's personally addressed to a person by the name of Gaius. And Gaius is a very common name in the time of the Jews. O le tagata le igoa iā Kaio, ia o ia lea o se tasi o le ekalesia. So we started this book a fortnight ago, and now we continue to learn about this book. O le afiafi la lenei, o le tusi lea a Ioane, e faatatau i le autū lea, o le auala e mafai ai e le Kerisiano ona tali malo. Te i lau fesili outou, aisea le mea e tusi ai le Tusi Paia e faatatau i le mea lea e taua o le tali malo. I just said in Samoan that this book is with regards to what's called Christian hospitality. So the question is, why do Christians have to be hospitable? First of all, that's one of the fruits of a Christian life, is that you are hospitable. And hospitable meaning to take care of strangers. That's the meaning of the word. O le uiga o le upu lea tali malo, o le tausi i malo e fai mai. So o le tagata Samoa, o le lelei ia o Samoa i le mea lea taua o le tali malo. So o totonu la le aoaoina o le vaega lea o le Tusi Paia, ona i le vaitaimi o Ioane, sa toatele i latou o e na faamisionare. So e iloa la e tatou le uiga o le upu lea a. So back in John's days, there were a lot of what we call itinerant missionaries. Itinerant meaning that they move from town to town. And if you know the world back then, there were no hotels or resorts as there are at this time. So people would have to take in people. So rather than go and book themselves at an inn or a hotel, they would actually go and it will be out of the goodness of people's hearts that they would take in people. So in the time of the Christian church, when it first started, they saw that they had to be quite hospitable and take in people. I le tusi la e tolu o le Ioane na tātou vaai ai, sa faapea ona tusi atu Ioane i le tagata lea e igoa iā Kaio. Ona o Kaio, sa vaai ai le uiga o le tali malo faakerisiano. So in this letter, we see that John writes to this person called Gaius because he actually has what we see are the fruits of a hospitable life. And then he sets it as an example of this is what Christian hospitality should look like. So o le auala la lea, e tatau ona tali malo ai le tagata ua taua o le tagata Kerisiano. Ia, lea la la tatou faitau ai lana i fuaiupu ia, e maua ai le aoaoga mo tatou i le mafuaaga o le tusi lea. Auā a e fesili, o le a le mea moni? Toatele o tagata e fesili, o le a le mea moni? That's probably the biggest question of life today. What is truth? So you ask yourself now, well, what is truth? O le a le mea moni? And can I suggest to us today that the truth is found in the scriptures? O le mea moni e maua mai totonu o le upu a le Atua. O le aoaoina o le tagata Kerisiano, o le mea moni mo le tagata faaolaina e maua mai ina ua aoaoina o ia i le upu moni. So may I present that to you as a suggestion that the truth that you're looking for, it's not my truth, it's the truth. Because truth is not subjective. So subjective is when you think of something within yourself. Truth is actually objective, is when there's something external of me that is the truth. And we believe as Christians that the truth is the sufficient word of God, which is the Bible. Okay, so let us look at two things. E lua ni vaega o te fia talatalanoa i le afiafi lenei, e maua lea i fuaiupu e 3 ma le 4. So, o le vaega muamua, tatou te maua ai, o lo o i ai le molimau e faatatau i le, i le olaga o le tagata lenei o Kaio. The first part that I want to look at today is that there is a witness to the life of this person called Gaius. So we find it in verse 3. It says here, John the Apostle says, For I rejoiced greatly when brethren came and testified of the truth that is in you. So John the Apostle receives this report from people who testified about the life of this person named Gaius. So o le, o le molimau lea o lo o aumai e le fuaiupu e 3, fai mai, Auā ua tele lava loʻu fiafia ina ua ō mai le auuso ma faailoa mai lou faamaoni. So o lea la e fai mai Ioane le Aposetolo, Kaio, o lea ua oo mai le molimau ia te au e faatatau i lou faamaoni. Manaia ia o le molimau lea o tagata talimalo kerisiano, a. O le molimau muamua, o ia o le tagata faamaoni. A e vaai i le uiga o le tagata faamaoni, o le a lona taunuuga? Fai mai le tala a le aposetolo, ua tele loʻu fiafia. What's the result of someone who is faithful? Because John says here, I rejoiced greatly when brethren came and testified of the truth that is in you. That Gaius had the truth. Gaius lived out the truth. And what was the result? The result was that the apostle says, I rejoiced greatly. So rejoice means cheerful, happy. That's the meaning of the rejoice. But it's not just a cheerful and happy. It says he rejoiced greatly. The meaning of the word greatly in its Greek word is that there was be, it was beyond measure. That's the kind of rejoicing that John had. Le fiafia le fai mai le faa-Samoa, fai mai, ua tele lava loʻu fiafia. Ua oo mai le molimau iā Ioane le Aposetolo, ona tele ai lea o le fiafia. O le fiafia lea, fai mai le, le faauigaina o le fiafia, o le fiafia e le mafai ona faatusalia. Lona uiga, e matuā tele lava, e leai se fuainumera e mafai ona tuu ai i le matuā fiafia lea ua oo i le Aposetolo. Aisea? Fai mai le faaiuga o le fuaiupu, ua faailoa mai le faamaoni o Kaio. Christians, my, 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 my encouragement for us today is that if there's anything that would exceed the joy of the body of believers, if we are all Christians, what exceeds our joy is that we are faithful, like Gaius. There's an example here. Gaius gives us an example of faithfulness to the truth. It goes on to read, it says, For I rejoiced greatly when brethren came and testified of the truth that is in you. The second part there, it says, Just as you walk in the truth. Then verse 4 says, I have no greater joy than to hear that my children walk in truth. Amen. So Gaius went a little bit further than just living in truth. He walked in truth. So fai mai le, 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 le faaiuga o le fuaiupu lea e 3 ma le fuaiupu e 4, fai mai, Ua tele lou fiafia ina ua oo mai le auuso ma faailoa mai lou faamaoni ina ua e savali i le upu moni. A, o le naunautaiga a le upu a le Atua mo tatou i le afiafi lenei, e le gata i lou soifua i le mea moni, i lou ola i le mea moni, ae fai mai a, e te savali i le mea moni. O le a le uiga o le savali? The meaning of walk here is that we walk out, or the Greek word says, it says there that we, to walk in truth. The Greek word there is peripateo. So I'm just going to throw out some Greek words as well. Not that I'm Greek, but the Greek word, the original writings of the Bible, the word is peripateo. And the meaning of the word peripateo, which we get the English word to walk in truth, It actually means to conduct your life. So it's not your walk as in physical walk, it's your life's conduct. It's to regulate your life. So that means it's, it's how I live my life. Gaius was living his life, conducting his life, regulating his life in the truth. Praise the Lord. Ah, o le, o le uiga lea o le upu savali lea o lo o taumafai Ioane e tusi i lana tusi iā Kaio. Kaio, ua tele lava lou ʻoliʻoli ina ua ou faalogo, ua oo mai le molimau i lou faamaoni, ae fai mai le fuaiupu e fa, ina ua ou faalogo foi, fai mai, fai mai le tala a le apositolo, e leai so'u fiafia e sili i lenei, pe a ou faalogo ua savavali la'u fanau i le upu moni. Le uiga lea o le upu savali, tusa o le, o le tagata e faatonutonu lona olaga i le upu moni. E le o le mea moni e te iloa mai iā oe, a o le mea moni e te iloa mai le upu a le Atua. A e, fa, a e mafaufau, Le Atua, o fea lou finagalo? A, susue lau Tusi Paia ma faitau. O inā e te maua ai le finagalo o le Atua. A, that if you ask yourself, Lord, you know, show me your path, show me your direction. What's, what's my calling in my life? The simplest answer for you is to open your Bible and read it. Ah, because the Lord will speak to you right there as you read his scriptures. If you turn to Psalms 119, i le Salamo e 119, pe mafai ona faitau mai e tolu faamolemole. Salamo e 119, fuaiupu e 11. Tolu's going to read us Psalms 119, verse 11. And here the psalmist says these words, Psalms 119, verse 11. And this is what the psalmist says Your word I have hidden in my heart that I may not sin against you. Your word I have hidden in my heart that I may not sin against you. Thanks, Tolu. Salamo 19. 119. 119, fuaiupu e 19. 11. Amene, 11. Ua ou teu i lou loto lau Afioga, ina ne i ou agasala ia te oe. Toe faitau faamolemole Tolu. Ua, ua ou teu i lou loto lau Afioga, ina ne i ou agasala ia te oe. So that's an example. Ah, pei o se faataitaiga lea e aumai e le Afioga Paia a le Atua i le olaga savali o le tagata i le mea moni. Lea la e fai mai le faisalamo, ua ou teu i lou loto lau Afioga. Ah, faapefea, o le a se auala e mafai ai ona savali le tagata i le mea moni, o le teuina lea o le Afioga Paia a le Atua i lona loto. Ah, that we hide God's word, that his word is hidden in our hearts, that that becomes a direction, that that is the truth that helps guide our steps. So, e lua ni vaega tātou te vaaia i le molimau i le soifua o Kaio, e le gata o le mea moni, ae o lo o savali i le mea moni. Is that okay? To start us off, ah. So the witness of Gaius' life are two things. We found out that Gaius was one who was faithful, he was faithful to the truth, and two, he walked in the truth. He conducted his life in the truth. Verses 5 to 8, faauma mai le tatou study i le afiafi lenei. Verses 5 to 8, we find these words. John goes to write, Beloved, you do faithfully whatever you do for the brethren and for strangers who have borne witness of your love before the church. If you send them forth on their journey in a manner worthy of God, you will do well, because they went forth for his name's sake, taking nothing from the Gentiles. We, therefore, ought to receive such that we may become fellow workers for the truth. Verses 5 to 8, these final three verses that I want to talk about tonight, we see that Gaius was an example. There was a witness about his life. He was faithful. We see that Gaius walked his life in truth. Ah, tātou te vaaia le molimau le olaga o Kaio, o le tagata e ola i le upu moni, ma savali i le upu moni. Ah, e faatonutonuina lona olaga e le mea moni, po o le upu a le Atua. Ae le fuaiupu e 5 e oo i le fuaiupu e 8, tātou te vaai ai la, le auala na tali malo ai e Kaio auauna a le Atua. Tolu vaega tātou te maua mai fuaiupu ia. O le vaega muamua, tatou te maua mai le fuaiupu e 5, fai mai le fuaiupu e 5, le Pele ua e faamaoni lava i mea uma o faia e oe i le auuso. O le vaaiga muamua tatou te iloa i le tagata talimalo lea i ai Kaio, fai mai o le tagata na faamaoni lava i mea uma. A, o mea uma lava na faatino e Kaio, fai mai sa i ai le faamaoni. The first thing that we see from Gaius's hospitableness, that could be a word, the way that he was hospitable towards those who came to him, we see in verse 5, John writes, Beloved, you do faithfully whatever you do for the brethren. The first example that we see from Gaius is that he was a faithful servant. He served these strangers, these missionaries that came to him, these missionaries that arrived to bring the gospel. He received them and he served them faithfully. Praise the Lord. Pei o le auala tali malo lea sa tātou, te va, sa tātou vaaia i le olaga o le tagata lea o Kaio, o le tagata po auauna a le Atua na agai mai iā Kaio, fai mai na faamaoni ai Kaio i le tausia o auauna a le Atua. Fesili, a, o a mai lau tali malo na i ai, a? A omai auauna a le Atua ma le talalelei i lou fale, e te tali malo, e te fiafia, e te auauna faamaoni i tagata nei, a? That could be a question, ah? You know, are we hospitable towards those who bring the gospel? You know, maybe you've looked after a couple of missionaries before. How was that? Ah? Did you show and serve them faithfully? And Gaius gives us that wonderful picture of how we must serve missionaries. And that's something that we as the church here at Peachwood can think about. Ah, pei o se mea foi nā e mafai ona tātou mafaufau ai tātou i totonu lava o le tātou aiga o le faatuatua. E faapefea ona tātou talia misionare, ah. Afai e leai, e i ai se fesili, ah, e mafai ona tātou aumaia se misionare ina ia tātou tausia i totonu o tātou fale ma tātou aiga. So, when we read, mānai pe a sue mai tātou tusi le muamua le Peteru. Muamua le Peteru mataupu e 4. 1 Peter chapter 4, and we're going to read verse 10 to 11. In 1 Peter verse, chapter 4, verse 10 to 11. Fai mai le upu faamalosi a Peteru, le aposetolo a Peteru, e faatatau lava i meaalofa o lo o faaaogaina i totonu o le Ekalesia. Okay, so we read in the book of 1 Peter chapter 4, verse 10 and 11, and this is where another apostle writes about the ministering gifts of serving others. And Peter says this, "As each one has received a gift, minister it to one another, as good stewards of manifold grace of God. If anyone speaks, let him speak as the oracles of God. If anyone ministers, let him do it as with the ability which God supplies, that in all things God may be glorified through Jesus Christ, to whom belong the glory and the dominion forever and ever. Amen." The meaning of the word minister there is to serve. So when Peter writes, "If anyone ministers, let him do it with the ability which God supplies." If anyone is to serve, o le uiga o le upu na e aumai e Peteru, ina ia auauna. Manaia la pe a faitau mai le tusi faa-Samoa, muamua le Peteru mataupu e 4, ia. Ia taitou tausi ma auauna o le tasi i lea lava mea, e pei ona maua e ia o le meaalofa. E pei o auauna e pule lelei i le alofa tunoa uiga eseese o le Atua. Afai e tautala se tasi, ia tusa ma afioga a le Atua. Afai e auauna se tasi, ia tusa ma le malosi ua foaina mai e le Atua. Ina ia viia le Atua i mea uma lava, ona o Iesu Keriso. Ia ia te ia le viiga ma le malosi e faavavau, faavavau lava. Amene. Lea la e maua mai ai i e Peteru le agaga lea, a, afai o lo o i ai se meaalofa, o le meaalofa la lea e fai mai ia, ia, ia Peteru, afai e auauna se tasi, ia tusa ma le malosi ua foaina mai e le Atua. O tatou uma lava ua ta'u o tagata Kerisiano, a, latou uma lava o e faatuatua i le Alii o Iesu, o le isi nei o faailoga e iloa ai o oe o le tagata faatuatua, o oe e te auauna faamaoni. A, that there's another sign of true believers, genuine Christians, is that there is a heart to serve. And that's what Peter is talking about here. If you are, if anyone ministers, let them minister out of the ability which God supplies. Well, how do we see that in the life of Gaius? Ah, faapefea ona tatou vaai ai i le olaga o Kaio le vaega lea? Well, at the end of verse 5 it says, sorry, at the end of verse 6 it says this. Verse 5 says, Beloved, you do faithfully whatever you do for the brethren. So that's where we see that Gaius served. He ministered. But then it goes on to say that whatever you do for the brethren and for strangers who have borne witness of your love before the church. How did Gaius do it all? He did it out of his love for the brethren. Faapefea ona fai e Kaio pe faatino e Kaio lana auaunaga, fai mai le faaiuga o le fuaiupu e ono, Na o lo o tatou faitauina, fai mai, O e ua faailoa mai lou alofa i luma o le Ekalesia. E faapefea ona iloa le Kerisiano? O le Kerisiano e alofa i le Atua ma alofa i tagata. A. Manatua foi le tusi a Ioane lea na tatou aoaoina foi, muamua le Ioane mataupu e 4 fuaiupu e 7. Fai mai lona faitauina, Le au pele, ia tatou fealofani. A. Ia tatou fealofani. O le isi faailoga lea o le tagata Kerisiano, o le tagata e alofa i le Atua, toe alofa i tagata. Lea la na au fai ai le auaunaga a le tagata lenei o Kaio. Eh? Second part. The second part that we see in the life of Gaius. Fai mai le, when we read in verse 6, at the end of verse 6 it says, If you send them forward on their journey in a manner worthy of God, you will do well, because they went forth from his for his name's sake, taking nothing from the Gentiles. The second part, the first part that we see is that we see that Gaius was a faithful servant. But the second part that we see is that Gaius was also a providing servant. We see this in the words in the English Bible. It says, if you send them forward on their journey in a manner worthy of God. To understand that, we have to actually go back to the Greek. I le fuaiupu e ono, o lo o i ai ni upu faapea, Afai e te fesoasoani i lo latou moliga e tusa ma le Atua, e lelei lau mea e fai. E le gata o Kaio o le tagata na auauna faamaoni, ae o i i le laina lea lona i le fuaiupu e ono, o lo o i ai le vaega e faamatalaina e Ioane faapea, Fai mai e te fesoasoani i lo latou moliga e tusa i le Atua. O le uiga o le upu lea o le fesoasoani a Kaio na faia e faatatau i le moliga o tagata nei o misionare. E le gata ina fesoasoani ia ia Kaio i le taimi na taunuu mai ai, ma auauna, ma tausia, ae ina ua oo le taimi e toe ō ai auauna a le Atua, sa faapea ona foa'i e Kaio le auala ina ia faaauauina ai le faigamalaga ma le misionare a auauna a le Atua. O i tatou te vaai ai, e le gata ina talia e Kaio le aumalaga, ae na ia faapea ona faa avatu foi meaalofa, po o le pasese, po o le auala e fesoasoani ai mo le faaauauina o le folauga o le talalelei. What we see here is the meaning of the Greek word that, that we get the English phrase in a manner worthy of God. If you send them forward on their journey in a manner worthy of God, it brings us to the definition of the fact that Gaius not only received them, but when it was time for them to go on to the next part of their missionary journey, he also provided for them. Wow, now that's extra, ah. Not only was he hospitable to them by receiving them in their home, but when it was time for them to move on, he actually provided for their needs, whether it be through clothing, whether it be through money, whether it be through food. But Gaius showed that he was a providing servant. The missionaries weren't wealthy in the first century church. O tagata misionare i le vaitaimi o le amataga o le ekalesia, e le i vaai ai le tele o mea, a, e le o ni tagata mau mea na o e fai le talaiga o le talalelei. Ae o le loto o le tino o Keriso, le i ai Kaio, na vaai ai le faaaupegaina o auauna a le Atua, ma le foai o le tino o Keriso, ina ia faapea ona faaauau le galuega a le talalelei. So what we see is that the missionaries weren't wealthy. They weren't wealthy individuals, but what we did see was that the Christians like Gaius, they will not only host them, but when they went to send them on, they were so passionate about the gospel of Jesus Christ that they would also provide for the needs of these missionaries. Such a beautiful heart, huh? Question. Are you providing for any of the needs of the missionaries that are out there? Ah. Are there any missionaries that you can think of? I wonder how I could support. Do I support them financially? You know, you might support someone. You know, do we receive any missionaries and then we help them move on so that they continue to build the ministry and the gospel of Jesus Christ? So that's a beautiful picture that Gaius shows us today, that he was a faithful servant, that he will take care of them. But at the same time, when he sends them, it says there that he sent them forward on their journey in a manner worthy of God. Amen. Praise the Lord. That Gaius provided for their needs in a manner worthy of God. It says there, because in verse 7, because they went forth for his name's sake, taking nothing from the Gentiles. Hey, the missionaries received nothing from the pagan world. So they depended on the rest of the Christians to continue to support them during their journey. Ae faitau le faaiuga o le fuaiupu e 7, fai mai auā na latou o atu, ona o le suafa e le i talia sina mea mai nuu ese. O tagata ia na o faamisionare, e le i i ai ni a latou mea a po o ni latou tupe. Ae na faamoemoe i le Atua, ma faamoemoe i le agalelei o le au uso a Kerisiano ina ia faapea ona faataunuuina ma latou galuega. Amen. So two things we see from Gaius. We see that he was a faithful servant, and we also see that he was a providing servant. So tagata lenei o Kaino, fai mai o le tagata e auauna faamaoni. Lua, tātou te vaaia foi, o le auauna foai. Ah, sa foai ina ia tausia ai tagata nei. Ma le vaega mulimuli, the last part we see is we see in verse 8. Nā reira pe a faitau mai faatasi fuaiupu e 8. If we can read verse 8 together, please. Faitau faa-Samoa, ia. O lea e tatau ai ona tatou talia tagata faapea, ina ia tatou fai ma fesoasoani i le upu moni. Amen. And just to point out, there's an example that I wrote there in for providing servant is the church in Philippians. So i le ekalesia lea o se faataitaiga i le foai mo auauna a le Atua, o lo o i ai se le tusi faitauna tusi sii na e Filipi e 4, fuaiupu e 15 ma 17. A o le vaega lona tolu, e le gata o le auauna faamaoni, auauna foai, ae o ia foi o le auauna i le upu moni. The third part that we see is that Gaius is a fellow servant of the truth. Praise the Lord. That we read there in verse 8, we therefore ought to receive such. So John is saying, Gaius, you must receive such that we may become fellow workers of the truth. The Apostle John was exhorting, he was encouraging, he was encouraging this person named Gaius and says, we must be fellow workers of the truth. An example of a true Christian that stands for the truth is that they become fellow workers of the truth. The Greek word for fellow worker is the word synergos. Synergos. And that means a companion in work, a fellow laborer, a fellow helper, one that labors together. Fai mai le faaiuga o le fuaiupu e 8, fai mai, o lea e tatau ai ona tatou talia tagata faapea ina ia tatou fai ma fesoasoani i le upu moni. O le vaega mulimuli na faamalosi ai ia le Ioane lea na tusia le tusi iā Kaio, fai mai, Kaio, ia avea i tatou ma fesoasoani o le upu moni. O le tagata lea, o le upu lea e maua mai tatou, o le, o le upu lea fesoasoani, a, o le tāua ia. Aua o le tagata kerisiano, po o le tagata talimalo kerisiano, o le tagata e galu, galulue faatasi mo le upu moni. O le tagata e galulue faatasi, tutū faatasi mo le upu moni. That as a fellow worker of the truth, that we as Christians must continue to labor together with missionaries, with those who stand for the truth, and work together. Praise the Lord. That the example that we have from Gaius is that we should be faithful. Number two, that we should be providing. Hey, if we can provide for the needs of the missionaries, then praise God. Ah, if you're wealthy, if you're rich, if you have a lot in your pocket, or even if you don't have much, but are you willing to give? But the third, and I think this is the most crucial point, is that we must be willing to stand with those who stand for truth. Ah, o le fesili. O e tūla'i mo le mea moni. Ah, o le fesili, o le a le mea moni na e te tū ai? Fai mai le muamua le Korinito a lona mataupu e tolu. If we can flip over to 1 Corinthians chapter 3. O lo o i ai upu a Paulo faapea. 1 Corinthians chapter 3 verse 7 to 9. Fai mai upu a Paulo i le fuaiupu lea, O lenei, e le, e le o le totō, e le o le faasūsū, ae peitai o le Atua o le na te faatupuina. A o le totō ma le faasūsū, e tasi lava i lāua, ae taitasi ma lona lava taui e maua, e tusa ma lana lava galuega. Auā o le aufaigaluega i matou faatasi ma le Atua, o outou o le faatoaga a le Atua, o outou o le fale o fai o le Atua. Le upu lena ou te fia faamamafa ai na le fuaiupu e 9, fai mai a Paulo, auā o i tatou o le aufaigaluega faatasi ma le Atua. That Paul says in 1 Corinthians chapter 3, 7 and 9, he gives an example between him and Apollos. So it's Paul and another worker of faith. But he's saying that Paul, he plants, Apollos, he waters, but it's God who makes the seed grow with regards to the ministry. That when it comes to God's work, that we must be willing to stand together. That we must be able to stand for the truth. That's a big job, ah. And not many are part of the workers of God, but we praise God that we here have heard the truth. There are examples there in Romans 16 where Paul gives us example of those who stand together with him, like Aquila and Priscilla. We also see the examples of Timothy there. So those who stood together with Paul with regards to the work of the truth. A tātou vaai i le Tusi Faitau na i le Roma lona mataupu e 16, o lo o i ai auauna na tutū faatasi ma Paulo i le galueaina o le talalelei. Le i ai Akula ma Pisila, o lo o i ai Timoteo, nisi nei o i latou na latou tutū faatasi auā le galuega o le mea moni. So just to finish us off today with regards to our study, we've now learned in the beginning of this beautiful letter, it's about the person named John. He's writing the letter. O Ioane lea o lo o tusia le tusi. He's writing to a person by the name of Gaius. So o lo o tusia le tusi i le tagata e igoa ia Kaio. Na molimau tagata e uiga iā Kaio, o le tagata lenei o Kaio, o le tagata e faamaoni, a, e tū mo le mea moni, e le gata foi i lea, e savali, a, e ola, e faatonutonu lona olaga i le upu moni. So that we see that this guy Gaius, he's pretty amazing, right? Because John says there's two things that we've that they've come. There's a report that's come. John, Gaius, there's a report that's come about you, and the report is that you're faithful, and number two, that you walk in the truth. A question for us: what kind of report do you want people to say about you? Hey, I pray that as a believer, that the report that goes out is that, hey, That guy Tolu, yeah, he walks in truth. Eh? He's faithful to the work of the truth. That Tina Rosa, yeah, she walks in the truth. What a beautiful witness of your life. Two, what we learned as well is the example of hospitality. Faapefea mai lou olaga talimalo. Amen. Well, we've got three examples there of how we should. O auala ia e tolu e tatau ai ona tatou talimalo, afai e oo mai ni tagata e aumai le talalelei, e uiga iā Iesu Keriso muamua, tatou auauna i ai ma le faamaoni. Lua, tatou auauna i ai i la tatou foai, faapefea ona tatou tausia auauna a le Atua o e fai mai ona o le talalelei. Tolu, ia faapea ona tatou tutū ma galulue faatasi i le mea moni. Three examples that Gaius gives us. Number one is that he was a faithful servant. He was hospitable and he was faithful to those who came with the gospel, the true gospel of Jesus Christ. He provided for them. He sent them away in a way that was in a manner that was worthy of God. And finally, he was a fellow servant, a fellow worker, a fellow laborer of the truth. And I think those are great examples for us. Ia tau ina ia faamanuia le Atua i le tatou aiga lenei afiafi. That's our Bible study tonight. Thank you for listening, for giving me half an hour of your time. But I think most of all, I pray that the word of the Lord inspires your own heart to ask yourself, well, what truth do I stand for? And I pray that the truth that you will come to know that you've heard about today is that there is a Christ, there's a Jesus Christ who died to save our sins. Why? Because we deserve death. O le totogi le fai mai le upu a le Atua, o le totogi o le agasala, o le oti. The Bible says that the wages, the payment of our sin is death. We should die. But this is the truth. The truth is this, is that grace is a free gift. O le alofa tunoa, o le mea foai fua. So we don't have to do anything. We just accept, like any gift, we just accept the gift. Who is the gift? Jesus Christ. God gave his son, Jesus Christ. If we put our faith in the person of Jesus Christ, the Bible says you will be saved. Because it says there in the same verse, for the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life through Christ Jesus. Amen? Amen. So I pray that you would go tonight, promise me that you would think about these things, talk about it with your family. If you want to talk about it with any of us or even me, then happy to have that conversation. Tau ina ia faamanuia le Atua i o tātou loto lenei afiafi. A le au whaihine i tātou le tatalo. Let us pray. Father, we thank you all the time whenever we come around your word, that it convicts our hearts. It speaks to us, Lord. It reminds us of the truth that you have given us through your Son, Jesus Christ. Faafetai tele Tama i lou alofa ia te i mātou, ua maua i mātou lenei avanoa, mātou te faalogologo ai i lau Afioga Paia. Ia foi le viiga ia te oe, i mea uma mātou te faia, nei ma aso uma o le faavavau, faavavau lava. Amene ma amene. Praise the Lord, family. In Jesus' name, amen. Amen.